Sí, buenas tardes. Nos encontramos aquí en San Marcos, chequeando una nevera de la marca Kelmore. Esta nevera casi no le está enfriando en la parte del conservador. Estuvimos mirando, chequeando y hemos notado aquí en la parte evaporadora que está llena de calcha. Esas son las razones por las cuales esta nevera no está congelando en lo que es el congelador, y el conservador no le está llegando el frío. Vamos a hacer una pausa para hacerle un chequeo más profundo, para desarmar esta parte, y luego de que descubramos cuál es el motivo de la pieza que tiene averiada, estaremos dando la información que hay una posibilidad de que sea el timer, el termodisco o la resistencia. Pues vamos a ver cómo resolvemos este problema ahora. No. Ok, aquí estamos desarmando la parte evaporadora para así chequear a ver si tiene la resistencia averiada o el termodisco. Lo hacemos de esta forma en esta nevera. Ahí tenemos lo que es la parte evaporadora ya desarmada. Vemos que está llena de calca. Tenemos lo que es la nevera ahora mismo haciendo el defrost. Notamos de que la resistencia no ha entrado. Y ya tiene unos minutos en los cuales nosotros pusimos a través del timer a esta nevera a hacer el defrost y no ha entrado la resistencia. Eso me quiere decir que el termodisco, esa pieza que usted está viendo ahí, tiene algún problema, y vamos a cortarla. Ahora mismo la vamos a cortar para hacer una prueba, la resistencia directa, sin lo que es el termodisco o el bimetal, como ya muchas personas lo conocen, que ese es el nombre que tiene realmente en lo que en el vocabulario técnico profesional. Bueno, ya aquí mi compañero me suministró lo que es un alicate pinza para así hacer el procedimiento de la prueba, que yo la hago mayormente en esta forma.
Entonces me lo comiendo boca. Una pausita ahí. Ahí pusimos lo que es la resistencia directa. Ahora conectamos. Tenemos la nevera en defrost. Ahí chequeamos a ver si entra la resistencia. Ahí ya prendí la nevera. Ya ahí, como está metida en defrost, debe estar calentando la resistencia. Efectivamente, ya logramos lo que es la resistencia. Está trabajando así sin el termodisco. No sé si pueden notar ahí abajo donde está saliendo humito según el agua de hielo. El hielo se le está derritiendo. Ahí ya se nota la diferencia. Pueden ver cómo está cayendo gota de agua. Ese es ahí donde está la resistencia, trabajando, derritiendo hielo. Mire, no sé si usted puede percibir lo que es el humo y el agua que está goteando ya. Está goteando mucha agua ahí, porque la resistencia entró a trabajar, ya que la pusimos directa. El resultado de esta prueba indica de que el termodisco está dañado. Entonces, el procedimiento es cambiar el termodisco por uno nuevo. Ya lo tenemos aquí, porque vinimos con ese repuesto a la mano, ya que nos hubiesen dicho de que la nevera no enfriaba. Y por la experiencia y con la forma de que las personas no hablan, ya nosotros prácticamente sabemos más o menos de qué se está tratando. Por eso vinimos con el repuesto en mano. Ya ustedes saben, como en otro video ya les hemos enseñado en qué forma es que se le cambia el termodisco. Vamos a terminar con este video aquí. Hasta otro próximo trabajo. Se me cuidan mucho por ahí y ya ustedes saben.